Peb nyob hauv no no ne, muaj txaj, xab mais na, speaker, lawv muaj txhij muaj txhua li, tsoom thaub ub no na, lawv yeej ua chaw noj mov ub no tib si na. No ces muaj ntsis zoo li pem tab laj chaw puam Saint Paul xwb na. Yeej muaj txhij muaj txhua, muaj ub muaj no li na. Just miss. Two for $30. Two for $30. Qhov mom, yeej muaj txhij muaj txhua li na. Pab pab pab. What's important is consistency, man. You guys doing good? Yep, thank you. Koj niam, pais pais yuav pas rau. Zaub mov, zaub mov Suav lawm. Ice cream. Tod. No ces tab laj li ib yam li pem Saint Paul xwb, ib yam tab tshav puam xwb. Hnub no peb tuaj ces kuv tuaj thaij mus nej saib lawm tias tau me ua kis no lawv ua tab laj no thiab. Ua loj kawg ne, cov no ne pas lawm, cov pas me, cov pas me no wb nyiaj xyoo tuaj yuav no xwb na. Noog na, noog lab nkaub ntau kawg na. No cov noog no. Peb los sab nram no na, sab nram no los lawv yeej muag ib yam nkaus na, yeej muag ub muag no ib yam nkaus na. Yeej ua tab laj tshav puam ib yam nkaus na, tab sis mas lub nram nws ua kis no nws ib nyuag loj zog, loj dua xwb na. Thaij rau nej saib na. Hnub no ces yeej yog hnub peb tuaj ncig tab laj ua si xwb na. Lub tsheb no yog for sale na, lub tsheb no. Lawv yeej muag, lawv muag cov khoom qub khoom ub khoom no na. Nyob ntawm koj tuaj ces seb koj nyiam dab tsi dab tsi xwb na. Lawv yeej teeb pawg pej lug no, no xwb na. Hnub no tseem tsis tau yog, hnub no tseem muaj ntsis no, tsis tau sov heev, neeg coob tsis tau txaus na. Zoo no xwb. Lawv yeej teeb ub teeb no li, teeb khoom ub khoom no li na, muag suj muag ub muag no li na. Ces peb, cov niam tub lawv yuav pas pem no lawm, peb mus saib lawv yuav pas na. Ahorita llevo esto. Pasote, güey. Se está acercando. Los yuav pas no na. Nrhiav tsis laib los. Peb los zoov no, peb los saib lawv muag tej niag khoom noj khoom haus, xab npum ne, lawv muag xab npum. Marcy, let's go. kuv tus niam tsev. Tsis, koj twb yuav laib na. Nws yuav kaum teb strawberry na. Kaum teb strawberry no mus rau kuv tus tub ntxawg noj na. Muab. Peb nrau ua nruj ua nrees xwb, peb tuaj, peb yuav fruit noj na, pheej yig na. Peb yuav fruit noj, fruit pheej yig xwb na. No na, kuv yuav tau ib hnab txiv suab thoj na. Peb mam li, nej mam li raws peb mus seb peb yuav dab tsi na, seb peb yuav noj dab tsi thiab. Kuv tus ntxhais no tias nws noj dab tsi, nws tsis tau noj, nws yuav qhov nws noj na. Peb yuav peb li tas lawm, nws yuav nws li thiab na. Tsis yuav. 1 dollar xwb koj nqa puas tau? Fresh twb ntev ntev. Noj ces yuav xwb mog. Yuav txiv lws thiab na. Nej mam cog qab saib mus seb peb yuav noj dab tsi na. Nrhiav tsuag tsuag na. No. No, Mom. Kuv tus ntxhais nrhiav. Nws yuav kau tes xwb. Okay, give it to the owner. Where's the owner? Remember, I bought you, you don't even take care of your dog. Hurry up, tsuag tsuag peb mus. Teb lawm, ib teb strawberry thiab txiv lws na. Yuav mus rau me nyuam noj na, me nyuam coob coob. Yuav tas no tsis yuav dab tsi os. Ntawd los nag tshuav tshiab los saib puag tim tej nram roob, ces pom muaj zim xwb. Ces nkawd txawm ev lub kawm nkawd txawm ces mus txog puag tim teb ces tus nyab tooj txawm rau tus muam tias, Maiv, koj mus rau pem lub teb koj mus xawb seb puas tau tej nyuag ntsis dib iab thiab koj xawb seb puas tau tej nyuag ntsis taub dib thiab kuv ho mus rau puag nram qab teb no xawb ib pliag ces wb los mus tsev. Yog li no tus muam thiaj tias, Ua li mas nyab, ua tib zoo saib thiab. No ces tus muam txawm ev lub nyuag kawm thiab nqa ib rab nyuag txuas ces mus rau puag pem luag teb lawm. Ces tus nyab txawm nqis no rau puag nram qab teb lawm na. Ces ib nyuag pliag zoj ces tus muam de de tej nyuag ntsis taub ntsis dib iab, xawb tej nyuag yam puas zoo coj mus noj tom tsev ces nws muab de de puv nws lub kawm. Ces nws txawm los txog ntawm lub tsev teb no ces nws hu hu tus nyab tias, Nyab Tooj, koj puas tau tiav na? Kuv nyob pem no tos koj. Ces mloog zoj li ib ob nas this, ab, ua cas tsis hnov tus nyab teb ne? Nws txawm rov qab hu dua, Nyab, nyab Tooj, koj puas tau tiav na? Kuv nyob pem no tos koj los. Ces nws txawm muab nws lub kawm txo kiag rau ntawm lub tsev teb ntawd ces nws txawm nqa kiag rab txuas. Ua cas tsis hnov tus nyab teb li thiab ne? Ces lawv ua daim teb ntawd mas lawv ua daim teb loj loj dav dav thiab ces lub caij ntawd ces cov nplej txij nkaus duav no fab fab ho cov pob kws los yeej ntau ntau tsaus nyo nram tej thiab lauj. Ces nws txawm xav zoj, ab, ua cas yog tus nyab mus qhov twg lawm ua cas tsis teb ne? Ces nws nyob puag nram qab teb nws tsis hnov los ua cas ne? Ces tus muam txawm nqis kiag mus rau nram qab teb taug kiag txoj lw uas tus nyab mus ces yeej maub ces yeej pom lw ntub ntsuav ntawm tej nroj tsuag muab tsuj ces yeej paub hais tias txoj kab lw uas nws mus ces yog qhov twg ntag. Ces tus muam maub vij voog tsis zuag ntawm tej nyuag nplej thiab pob kws, ces nws pheej mus pheej hu lawm, Nyab, nyab Tooj, koj puas tuaj tiav os? Kuv twb tiav lawm es kuv tos koj lawm xwb lauj. Ces tsis hnov tus nyab teb li lawm. Ces nws txawm mus mus txog me ntsis ntawm lub nrab teb ntawd ces nws txawm nce kiag saum ib yam cav luaj li ib puag no thaum lawv muab ntov npaum tab sis hlawv kub hnyiab tsis tag. Ces nws txawm nce kiag saum yav cav ntawd ces nws nyob rau qhov siab lawm ntag. Saib kiag puag no, peb tuaj txog kiag lub Vietnamese Town na, qhov no xwb na, kab qhov no xwb, qhov no rau tom no xwb na. Ces peb mus sab tom no ua ntej na. Peb mus sab tom no ntej peb mam los. Cov lab no na. Cov tab laj Nyab Laj, ntawm no ces li no xwb. Muaj li no xwb. Peb mus saib tom no seb puas muaj lauj kaub tais diav na. Yog tsis muaj raws li peb siab nyiam no ces peb rov qab mus Chinatown xwb na. Chinatown thiaj muaj cov khoom uas peb xav yuav no xwb. Tab laj na. Hnub no peb tuaj txog kiag ntawm no lawm, raws nkaus peb lub siab ntshaw na. No yog ib lub tab laj noj mov. Peb los sab tim no, lawv Vietnamese ces qhov no xwb na. Up to you. Peb pom sab no, qhov no yog Lucky Plan xwb. Lucky Plan no xwb. Muaj tej ko xwb. Peb rov qab tawm los, peb pais no tod, zaj no tod ces cov tab laj nkaus xwb na. Noj dab tsi? Peb noj fawm tas lawm, peb pais, peb los noj fawm lub lab no na, lab no peb los noj fawm na. Qab kawg thiab, noj tais loj loj kawg thiab. Noj tas ces peb pais, peb tsis tau pais tsev, peb tseem mus nram Chinatown na. Peb mus Chinatown lawm. Peb los pem dab tsi Vietnamese Town no nws tsis muaj cov khoom peb nij na, ces peb yuav pais ntawd. Tso paj hnub muaj tsev kuv mam yuav rau koj. Peb mus Chinatown, peb mus Chinatown tas ces peb tseem mus noj me ntsis dinner tso peb mam mus tsev. Bye bye. Oh, I know, I know. You told me you having to get hired to interview. Peb mam sib, peb los nres lub parking no na. Lub parking no tau 10 xuab moos li cas tas lawm, peb yuav ho mus ntshe 1 xuab moos xwb. Peb los nres no na, peb them 7 dollar xwb, 12 xuab moos na, 2 xuab moos rau 12 xuab moos xwb, tseev ntev. Noj mov tas muaj zog sib tsaum kawg ob tug no na. Nej mus dab tsi os? Nej los no puas muaj khoom dab tsi yuav? Ces peb mam sib ntsib dua. Nej saib lawm Chicago no, lub sij hawm no mas busy kawg, sab tom no mas tsheb swb qees xwb, tom no twb yog ib nyuag khees zog na. No downtown na, no downtown Chinatown na, no downtown Chicago na. Loj Chinatown. Tsev siab no na, Chinatown, downtown Chicago. Thaum ntawd mas nws twb muaj hnub nyoog li 13 xyoos, 14 xyoos, tab tom mus tom Chinatown na. Tsis tau tau dua mus tham hluas nkauj thiab. Ces muaj ib hnub hmo, sawv daws noj hmo tag, tsaus ntuj zuag ces cov txiv neej tub nyob hauv lub zos txawm tawm tuaj ua si txawm mus tshav na. Ces nws txawm nqa nws lub kaus mom tseeb ntawd mus thiab ces ib co nyuag kwv tij thiab cov hluas nkauj mus ua si, ces txawm muab nws lub kaus mom tseeb ntawd khuam rau ntawm ib tug ncej laj kab, rau los ua si. Ua si ib me chim ces sawv daws yuav los mus tsev lauj. Ces ua cas nws nrhiav tsis pom nws lub kaus mom tseeb ntawd lawm lauj. Ces nws txawm nug sawv daws tias nej puas pom, nej puas tau muab nws tus muab zais? Ces sawv daws tig xam ncig lees koj ntsia kuv kuv ntsia koj, es tsis paub lawm, puas tas koj muab khuam rau tus ncej ntawd xwb. Ces saib tus twg los tus kuj tsis ntoo kaus mom thiab lauj. Sawv daws kuj nyob txhij nyob txhua thiab tsis tau muaj leej twg mus tsev. Yog mus ces ntshe leej twg ho mus yuav muab nqa lawm xwb tab sis mas saib mas sawv daws kuj nyob txhij nyob txhua tsis muaj leej twg ntoo kaus mom li. Ces ub tsaus ntuj lawm tsis paub nrhiav ces kav liam lauj. Ces tus tub no mas npe hu ua Ntsais no, ces nws txawm rov qab los tsev lawm. Ces ub tag kis ces nrhiav los tsis pom li ntag. Ces hnub ntawd ces niam thiab txiv txawm mus saib kwv tij rau